yun siya kapoy kay siya eh, ano pa yun siya kay karang murag dili pa tagi swerte no kay syempre ulan-ulan pud karang ano ang atong agianan bisag lapo kaayo siya nya karang lisod siya unya kun magi karang mahugawan ta na maglisod gitag sapa ug ang uban ay nang hatak pero ano pero sabi sa ginana man ang